Bang, abang kalau mantun enak betul. Nih, tapi sayang kedengeran cuma sampai mulut. Sampai kuping. Kalau emang abang udah siap betul, nih rubuhin dulu punya pendamping. Mana tunjukin? Kasih lihat dah. Assalamualaikum. Ecang, orang buta bawa kaleng, bawa bakul isinya bel. Ayo minta abang jangan pada meleng. Gombel. Bangun dong, diri dong. Ecang, jangan banyak-banyak terancang nyontek. Lah, buset. Jadi cuma segini doang nih. Jangan gendut. Kenapa? Makan murah makan di warteg. Nasi rawan masakan Jawa. Ah, apa? Abang punya Jawa buat daripada mutek di Jawa tuh anak gua. Gue juga punya nih. Udah pindah bang, mana jawara lo, jagoan lo? Punya tangan aja Musawi. Terus. Badan basah habis dicangkul. Belum sempurna jadi anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Nih. Kenapa nyontek dia sini? Kenapa sini? Golok mari. Ya bang, jangan banyak ngomong dan bacot, mendingan keluarin dah jawara lu. Woi. Iya. Mana us? Us? Oh, ini dia. Nih bang, jawara gua. Lah ini jawara lu kagak salah. Lah emang. Ini nggak salah. Nih virus bukan sembarang virus. Di dalam tanah ada cacing. Yang kayak begini mau berantem badan kurus, dengan suruh pulang minum ada cacing. Ini jawara gua bang. Lawan gua, lawan gua ini. Nih bang, bang kancil bukan sembarang kancil, anak kancil dari pontianak. Biar hati badannya kecil gini-gini udah bisa bikin akal. Bang, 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 aku dihitung-hitung. Beli peta sekarang. Kalau abang aku hitung-hitung, yuk kita bertarung, bang. Hei. Kembali, Lu kemari kenapa lo kesono? Lo kalah. Keluarin lagi jawara lo. Masih banyak stok gua, Bang. Lo lawan dah. Oh, Om Dabu mau. Bang, Nanu mana, bang? Nih. Ini cangkul. Iya. Oh. Eits. Musik. Iya. Ini kurang nih, Bang. Apa emang? Jorokan. Nah, wah lu lo. Kasihan, utangnya masih banyak dia. Jadi bagaimana ini jadinya? Wah, serius. Lu berani lawan dia? Berani nggak? Oh, lo ntar aja dah. Gua turun. Gua penasaran sama dia soalnya. Temen yang begini. Emang apa gua ngawal siapa di mana? Oh, lu lawan siapa emang? Nih, Lawan gua siapa? ngawal guru besar gombel dari Ciracas. Itu orangnya. Gua nggak percaya kalau itu orangnya. Sekolah kagak percaya. Gua nggak percaya kalau itu orangnya. Pergi, gua pengen masuk nih. Lu pengen masuk? Gua pengen masuk. Kalau lu pengen masuk, pintu gua kunci. Itu lu kunci, gua duduk di karpet. Karpet gua gulung. Jalanan. Jalanannya gua bongkar. Jalannya gua bongkar, gua pulang nih. Lu pulang juga. Juga lu. Tentang si Piko lah ya bagi dua. Abang nantang, saya nantang. Nyok, kita main pukul berdua. Main pukul, Bang. Iya. Abang punya kentang, air juga punya kentang, iris-iris masukin dalam kaleng. Abang nantang, eh tantang, abang pukul. Oh! Udah lah, jangan ngomong dah. Hei, go, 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 go. Wah, begitu hilangnya. Habis makan udah tidur. Sekali gebrak udah keteter, jangan-jangan bikin keluar. Jangan pakai baut. Biji gua udah kendor, kendor setan. Kawan rumah kan ini. Pusing dah. Masih berani kagak nih? Udah dah. Hah? Gua punya ngampun, mari gua masih berani, Bang. Ayo udah lagi. Ayo sembuh. Heh. Pusing nih. Pengen masuk mana biji lu kurang, Bang. Hey! Hey! Yes! Set, set. Go. Awas jangan kabur lu. Go. Set. Set. Bagaimana? Bang, tuh golok bulu jangan. Belinya aja di pasar Kuitang. Tuh golok jangan buat pajang, mendingan lo jual buat bayar utang. Lalu. Nih, siap-siap lu ya. Eh, tangan gua mana tangan gua? Tangan lu mana? Alhamdulillah masih ada. Ya. Siapa tangan gua? Gila. Gila, Bang. Biji gua dulu tendang, tangan gua mau buntungin. Ya, kasihan ntar, Bang. Siapa kasihan? Mak gua lah. Pusing dah. Ya. Hei! Hei! Gila, mati lah. Ya! Masuk belum nih? Hah? Nah dulu masih satu stok lagi gua. Apaan lagi? Lo lawan dah. Siapa? Lo lawan dah. Lo lawan dah. Jago amat soalnya. Iya, Bang. Ah, kagak. Gua kagak mau. Lah kenapa lo takut? Bukannya takut, Bang, gua malu. Malu kenapa? Rawa dulu tempatnya angker, rawa sekarang tempat pemancingan, Bang. Yang gua tahu nih, Jawara tuh badannya kekar-kekar. Udah begini mah cacingan. Ini gua kasih untuk aja nih. Ini pulang dah. Ya lu berangkat. Pulang. Lu boleh kalah ini gua. Lupa, nih. Lawan lah, Tom. Eh bang, mancing sapu-sapu di Kali Ciliwung. Bawa bekal tapi merek Minang. Tampang jawara abang kayak orang linglung, aku bisa lagu menang. Udah, lo nyinyir mulu lo. Bang, Ciliwung dulu emang banyak buaya, Ciliwung sekarang banyak kotoran. Sekarang lu banyak berkelahi, bentar lagi lu ada di kuburan. Keras lo, Bang. Iyalah, anak sini. Eh bang, mancing ke apa? Bang, kepiting mencabut kerang, semula mahal si harga jamur. Jangan kata lo satu dua orang, sekampung pun lu gak bakal mundur. Deh, buru deh. Ya lagi main mau mundur lo lihat dong rumah lo banyak. Susah keluar. Eh sini, Ngobrol dong. kaburan mulu lo. Kalau BBM sih. Gimana bebek emang berantem? Golok, lo pakai dah golok. Balik. Oh, sorry dah, maaf. Emang golok. Maafkan aku ya. Wah, Hei, hati ya. Iya, Bang. nih. Serem lawannya. Udah, kasihan, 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 kasihan. Kalau kayak duluan ya gua ambil. Lu ngapain lu megang temen gua? Gua bacok lu. Udah. Apalagi gue. Gua tendang, gue dah. Jawara lu udah habis semua nih. Pusing gua habis. Masuk, boleh kagak nih? Lu mau masuk? Lu banding nggak lawan guru gue Abang Kobak? Banding nggak lu? Bang, guru lo, orang tua lo, ngomong lo, suruh bawa kemari dah. Oh lu berani? Iya. Gue aman gua. Asli lo, asli. Asli lah, mukanya mirip gue. Wah, astagfirullahaladzim, Bang. Gue baru inget nih, Bang. Gue baru inget nih. Abang orang Islam. Lah, orang Islam insya Allah. Oh, orang Islam punya akhlak, Bang. Benar abangnya Islam. Orang Islam benar. Kalau orang Islam, ngucap salam dong datang kemari. Maafin Bang ya, mau lupa. Untuk kagak ada golok ya, Eh, kalau ada rombongan, golok ya. ayo kita rame-rame ucapin salam yuk. Assalamualaikum. Nah gitu dong ucap salaman, hati ayah, hati aku udah senang. Bang, karena abang dulu ngucap salam Bang. Kalau abang datang di malam Jumat, jangan lupa duduk bismillah sambil mengaji. Lantaran abang datang dengan segala hormat, terima dengan senang hati. Ahlan masalah, tenang mati. Masuk.